SSS Lawaga, pinabilag ti parang salaknib dagiti empleyado, pinigbig dagiti non-compliant nga employer. Adtoy man ti report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Spider Rodas, please come in. Pinabilig ti Social Security System Lawag or SSS ti panang salaknib kadagiti empleyado babaen ti Run After Contribution Evaders when no race campaign anaangay idi Disyembre 4 ijay Lawag City. Iti panang inspeksyon nabigbig dagiti sa ngapulo kito pat a delinquent nga establishmento ang makaapekto iti 124 a empleyado. Impalawag ni SSS Lawag Branch Head Richard Raralio nga dagiti masansan a panaglabsing ket awan ti panagrehistro digiti empleyado, awan ti panang i-report, kendi panang iparang digiti kasapulan a record. Dagitoy kunana ket mangpukaw iti benepisyo digiti trabahador, ken mangipaay iti legal a parusa kadigiti employer. Impaawat ti SSS nga naipaayen digiti show cause order digiti amin a maseknan a negosyo nga daging gana Disyembre 19 tapno sumurot. Dagiti agtultuloy a di sumurot ket maipatulod iti legal department a mabalin a pangiturong iti kaso kriminal. Ipanamnama ti SSS Lawag nga itultuloy dati panang inspeksyon ken panang isuro kadigiti empleyado iti karbenganda tapno masigurado ang maawat na tigiti benepisyo ang maipaay kadakwada. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak RMN.